Ginpabutyag ni Engineer Ludovico Lim, General Manager kang Antique Electric Cooperative, nga ang rason kang sigilas nga pag-brownout sa probinsya amo ang grabe nga pag-inulan nga nagtuga kang pagkaguba kang mga poste sa probinsya kang Iloilo. Ang linya kang kuryente nga ginasuplay kang ANTECO ang nautod kang naligad nga Hulyo 2, 3 kag 9, bangod sa pagkatumba kang mga power distribution line sa banwa kang San Joaquin. Naduraan kang supply kang kuryente ang kabanwahanan sa probinsya, humalin sa banwa kang Anini hasta sa Bugasong, nga nagakuha kang kuryente halin sa Santa Barbara Substation sa probinsya kang Iloilo. So, ang cause kato is the toppling down or pagkatumba kang tatlo ka poste nga sangka structure lang or triple structure kang linya kang National Grid Corporation of the Philippines or TRANSCO kauna didto sa Santa Rita, San Joaquin or sa Tiolas. Dugang pa ni Lim, may dyan man nga preventive maintenance measures nga ginpatigayon ang National Grid Corporation, dati nga TRANSCO, rason nga nautod man ang kuryente kang naligad nga Sabado. Last Saturday, kang na may TRANSCO blackout pa gid, no? Ang blackout pa gid kang Sabado from 8 o'clock in the morning to around 1:30 in the afternoon was the scheduled preventive maintenance, no, of TRANSCO substation from Dingle to Santa Barbara, kag substation kang TRANSCO sa Santa Barbara. Sa amo to nga na-isolate liwat ang from Anini-y to Bugasong, Valderrama, pero may power tana kato sa Lawaan to Culasi, Sebaste, no? Ang iba pa gid nga mga isolated power interruption nga mga barangay-barangay, bangud riya sa uran, no? Nga kon kaisa, even though our field personnel had conducted line clearing, may dyan gid kita nga mga kahoy kaisa nga indi matapas, bangud nga kon kaisa ang mga tag-iya kang riya nga kahoy indi magsugot. Wara man ti kakulangan kang supply kang kuryente sa probinsya sa paraabuton nga mga binulan bangod kadya amo ang tiyempo kang tag-ururan, kon sa diin manaba ang ginakonsumo nga kuryente kang probinsya. Ang ANTECO ang sulong nga nagadistribuir kang kuryente sa probinsya nga ginabakal man sa National Power Corporation. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.